Kejingit upat ba kamalki lat umkra constituency kalapau hadin bagi samla kirang ba mat kilong kemi kila penpau yang kejing kermen bau MDC kathan uba Fantin Joseph Lakadong undang jok kemu MDC hakini kekenti ke pementa hake election ke banlong haka arpuwe terik urempang arajar arpusan habayat lingba ki jaka jong kini ke constituency hamalki lat umkra bat dem senyong la sakhi ki kam ki bakrao ki ba uniu kertong ke NPP ulat he shiki shnong ki thau bat ki longying ki ba dok ki ba kerdo no so pat no susnong jo ka song malki ka mensibon nam ta ngani election MDC juru ya sitting MDC ba Fantin ni kum ngasimet syam ba long brio ba kinjai ba yarap namta jungi iwai piwai bon ki kam i bala yarap namta jungi ki ba simet wala de kanunu kam ga balong hamaman ke triwien kumju ka kawa nimdan kam man habap ya ka ski mi ti lawan le be ya ka simet be da ka jika bo jungi ke karmen na dinane ba hakani ka MDC bagi beri borok giba kenya kesanang yai kumi ketong iba biang bat keturu ya ki babon bakin nyarap kenya kesan mi kumju ya ki weiru tiba nakawai ka badan nakawai ke jembut tangita disebut kamian kalat bagi yo dari ko beba Fantin terale ha pekane rapi lagi endot ni la yo Besok TV kita cek mana baru ini juga kita setiap presiden batu India ini sihat kita lihat aja nama baru dia ni lah yuk sebentar juga berlari di India dengan tinggi pet tu lah slap kali yo perkat era slap di minta tapi beli dalam kumpulan ni aku beli sesuai batu tak boleh balik bahas ya batu tak naik bahas mana balik dek batu tu nolak dia dah balik batu aku disebut semua orang saya akan slap makanya hanya tu sekarang ada, hari nak kecil ada, masih sekarang ada. Ah, si Gerongo, yang kabar kita. Mak tak tahu, siapa yang sekarang ada, hak ada, selada nyatai. Ngej scam bakajingit bajing shania upat ba uba Fantin Joseph Lakadong kan long kata kajing kerku ke bakrau ya ka shnong katau bat banla ban wanra ya ka kampen roy hagini ke constituency kipat ba kilong kiba start pat syempang jit biang menta ka kenti yo breu bala ban wanra ya ka roy ka par vote ha iba Fantin Joseph Lakadong shon haka sharp jong ka kon